Йо, достар, қалайсын, сіздерің бірге мен Эдди, және де бүгін мен жәнде Раян бар, и жақты, ар жақты тағы да балар бар етін, негізі Джамбо бар етін, так, одан кейін Сойк бар етін, Раян, йома, бе, балар, деп табайық, бізде мына жерде бүгін атығылайды, но, блин, Чу-Чу Чарльз деген, анағыр, Чу-Чу Чарльз деген, бір албасты жаман поездан қашатын боламыз, жігіттер бір Роблокс ойына, не, Сойк күйну, я, Сойк қашып келатыр, кеу, давай, Сойк, бер, давай, артынан қолак келе жатыр, ема, абыл-абыл. Ё-моё! Джамбо! Мына Джамбо көрдім! Сойк, ёма, қат жүгіретін кроссовки! Қоссайшы, Сойк, қат жүгіретін кроссовки! Е, мынау бар ғой, на поезд бар ғой, ё-моё, на поезды айыру керекпіз бүгін, жігіттер, біз тірі қалу керекпіз! Джамбо, қара, Джамбо, Машаны киім киіп апты, ема, базар жоқ! Давай-давай, кілттер іздеп табамыз, ойшым, жігіттер, кілттер іздеп табамыз, ойшым, ангарларды ашып, ішінен бізге, ойшым, неше түрлі заттар іздеп табу керек. Так, на лагерьдің ішін көрейік, ема, на Сойк, кәдімгідей қат жүгіріп келеді ғой, ема, біздің артымыздан, кәдімгідей Чу-Чу Чарльз поезд қуалап келе жатыр, қоймайды дейсің ғой, Раян, қашы, Раян! Ой, Раян жек қойды, блин, Раян жек қойды. Все, Раян минус, ойшым, жектер болды, Раян минус. Ема, Раян! Е, Раянды қара, Раян пойыз болып кетті, дану, гүлбану, ема! Раян, сен сім, Раян, тиспеш, пожалуйста. Раян, поезд болып кетті, Раян, Чу-Чу Чарльз поезд болып кетті, анаң қара, біреудің артынан қуалап келе жатыр. Бізге кілт срочным образом табу керек, жігіттер. Сонда менің түсінгі, а, ёмай, а, қат жүгіретін кроссовки. Уф, ема, оны қат жүгіреді, тоже, ема, қат жүгіретін кроссовки қосып алдым болды. Е, ема, е, мыналар бар ғой, сонда адам жесе, сонда бұлар поезға айналдырып жібере ма, бірден кейке ғой, е, походу дело. Так, лагерді бар, көрейік, барып жүр, лагерді бар, көрейік, лагерді, походу дело бізде. Кілттер, әні кілт жатыр, көртірім бір. Көк кілт жатыр, көрдің ба, Джамбо? Аха, көрдім, кеттім. Сол көк кілтті барып алып алайық, тез. Мына, короче, жасыл кілтті мен алып алдым. Мына Чу-Чу Чарльз біздің артымыздан немене қалмайтын сияқты ғой, Джамбо. Не істейміз, йо-майо, не істейміз? Ойбай, қаш, абайла. Сол ғой, йо-май, жасыл кілтті салайық барып. Е, мынау бар ғой, мынау Чу-Чу Чарльз. Е, йо-май, ачо, мен... О, мен де қатты көреді екем, все. Е, ёма, а чё мен джек кетті ма не? А чё мен байқамай қалды, мен джек кеткен? Дану, гүлбану, ёма, ё. Мән ақты, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 адам, нау Раян, нау Джамбо. Так, и на жерде где-то Сойк бар. Е, мен Чу-Чу Чарльз болып кеттім, жігіттер, ёма, ен сендерге хана, ей. Все, хана. Я, бұл мен келет хан, қайсы? Камон. Қайсын джейін, айтынар. Е, Джамбо бергелі, ёма, ка джим. На Джамбо он артынан, е, сендер жеткізбейін деп қойасындар, ка. Нандай ча, чо там, е, чо там, е, Джамбо, Джамбо, иу, иу, а, е, а чо джеймейді мәне, мә, Джамбо, джеймейді мәне, емано, Чу-Чу Чарльз деген тема, оны қарасындашынан, емано, қорқынышты базар жо, бірақ дегенмен де енді мұқты, мұқты персонаж екен кәдімгі де, е, бергелі, Сойке, Сойк ты джеймс, кел, камон, е, Сойк, е, Сойк, кем саған, мә, Чу-Чу Чарльз джеймейді. Бізде өзіміз Чу-Чу Чарльзға айналып кеткеміз, қалай етті, ема. Сөйтай, тога. Мұнау, қат жүгіретінде, қат жүгіретін кроссовки осы қойды ма не, Дану Гүлбану? О, е, камон, е, намбер, кім? Е, бізге, короче, мұналарың бәрін істемеу көрек қой, бермеу көрек қой, мұналарға ше, андай ше, кілттерді ше. Өйткені бұлар қазір кілт алсын, аңгардың бәрін ашып, ішінен керек заттардың бәрін алып алайын деп тұр ғой. Чо-та-мей, че-че-че-че-че-че-че! Мәә, хават етіп ұстағасың ғой, прикинь, біреуді, ема! Все, так, келесі кім, келесі! Любого тени дзык-дзык спать, любого! Давай, Сойк, хаш! Так, бергел! Е, джете, неге джете амам, джете алам, бар ғой, Сойк, все! Сойк, анды мен Сойкның артынан бар ғой! Бергелі, Сойк, ема! Қазір мен сен бар ғой, ема! Ашин, сен сияқтылар мен обетке на завтрак, на ужин чейм, ғой, білесің ба? Жоқ, ол мен емес, ол мен емес, ол менен қашпай қой! Бергел! Е, қаз, джек қой амам, қаз! Каз, е, мынау, қат жүгіресің сен, ай, қат жүгіретін кроссовки, ема, қымбат қысатып алғансың ғой, қат жүгіретін кроссовки, де, қай базарда ғой, ема. Деген, қымбат қысатып деген, бес бат деп жүрді, жәретін бәрі. Бергелі, бергеші, ема, камон, бейбі, ема, камон, ема, камон, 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 сен ойлап тұрсың ба, мен қат жай жүгіреді деп, ха-ха-ха-ха.
Бергел! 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 Чуть-чуть Чарльз, давай! Хавдит, хавдит! Хавдит, чуть-чуть Чарльз! Блин, ёма, сойк, джелман, ладно, сойк, бурок, там секрет, гейзин, баргосин. Походу, сень, кизни, джасп, кизни, берзин, секрет, кингод, мя, халтан, дашин, бурманды, мя. Джижу, он дэвиса, дэвис. Просто, бля, там секрет, булан, надо. Хат секрем да өзім. Аяғым мықты да просто. Е, аяғым мықты болғанда да сен слишком көп приседать еткен сияқты. Ой, бергеле. Е, камон, сой, камон. Монета жинай, бери, жайлеп. Е, монетан, сен өмір уақыт жинай алмайсың. Все равно. Бергеш жүре, бергеш, бергеш жүре. Е, бергеш жүре. Е, камон дедің ғой. Е, бергеш жүр. Мисен қазір қалып кетіп тастай. Е, йома, сен паровозик Чарльз. Но Томас бит, Чарльз бит, Чарльз құрыл. Сен ойлап тұрсын ба? Паровозик Чарльзді джейін ұлсаған оңайлыққа тұрат деп, а? Бар жұрылты күліш дейді. Ой бе, салам. Қалайсын? Е, бергел, бергел! Бергел дедім саған, е, а, сой! Е, короче, сойты қығындыр өлдіріп тұста ғаз. Оң қаруш үсіне шығып алып ше. Енді Райан мен, е, ачу, а, мен Джамбын өлдіріп тастадым ғой, итпақшы. Е, мен Джамбын өлдіріп тастадым, енді менде қазір қалған Райан боп тұр ғой. Райан, және де тағы да бір көкеді екі танысы емес адам. Так, екі танысы емес адам. Дрельмен өлтіреді кез. Мен бар ғой, мен қазір. Е, ано төбесінде тұрған біреу тұр ғой мына жерде. Йо-майо. Ладно, ладно, Райан, қақтасың сен, Райан? Қақтасың сен? Меня нету. Қалай нету, тұрсың ғой сен, менде сүйретін тұр ғой. Тұра береді ол, өтірік айта береді ол. Е, болды, все. Е, сен ойлама, сен менен тығылып қалам деп бар ғой. Мен қазір жыным ұстаса бар ғой мына бәрін дашын бір хапт етіп аламын болды сонымен. Йома, бүгінге ырза болып қалайын деп тұрсың ғой, бүгінге короче бар ғой ше. Бергеле. Е, бергел. Бергел. Все, короче, мынаны хапт етіп тастадым, короче, жігіттер. Енді менің қарсыластарымның арасында маған екі адам ғана қарсы қалды. Бұл Райан және де бір танымайтын адам, в общем, танымайтын адам және де Райан. Райан типа мен жоқпын, анау мынау деп қойды. На самом деле Райанды қазір депті. Ано, көрдім Райанды, и мына баланды көрдім. Все, хана. Бергеле, бергеле, қатқайға қарай жүгіріп барады, ёма, қарны беріп барады ғой менен қаршып. Е, мен жаман адам емеспін. Мен жаман адам емеспін. Келіңдер, маған келсеңдер, қателеспейсіңдер. Менде компьютер бар, менде пішіні бар, менде... Мен жаман адам емеспін. Однораска бар, менде однораска дегенсің. Е, однораска жаман, ондай нәрсені жеуге болмайды. Однораска, шмандораска деген түрі олар жаман нәрсе. Ой, пойыз. Бересің ба? Ачу. Бергел. А? Бересің ба екен, қасына келсем. Есе, келе алмайсың ғой, болды ғой, жиомайо. Мен көрмей қалады деп тұр ғой мынау премьерна, е, джое дейді. Не, джое, джое, бергел, е, йо-майо. Қазір мен Райанмен разнораз қаламын бір ғой. Разнораз. Камон, бейбі! Камон! Джеймс. Тюна, хаут етіп тастадым. И менде, короче, Райан ғана қалды, короче, бар ғой. Мына жақта кілті қалып қара, кілті ма, несі бірдеңке қалып кетті, вообщем ше. Е, Райан, бергеле, жолға шықсыншы конкретно. Еркексің ба? Еркек бол, йо-май. Е, ты мужик или не мужик? Далаға шықта ма? Е, шығамыз, ойнаймыз, бергел. Ел, камон, бейбі. Жо, мен сенімен ойнамын. Алдындағы. Болды, балар маған, аяқта аламыздан аяқ фокус мынандай тастап кетеміз мына жерге. Қайда ана, қайда, йома, жігіттер, айтыңдар, давайте, йома. Көрін болды. Чучу Чарльзға, білесіңдер ғой, қарсы шықпау керек екен бар ғой, мен қазір ана выходқа тұрып аламын. Сөйтем да, короче, бәрінде айран бар ғой, йома, маған бәрі любой тиін, зигзаг спайтқа жүремін қазір, йома, менің нервіме тимеңдер. Мен деген ең мықты поезбін ғой, йома. Е, камон, е, камон, е, қайда, біргеле, камон. Е, йома, мына лагерлерің бітшітарын шығарамын қазір, йома, нерма тиме мен. Раян қазір бар ғой, мен сені атат қыламын ғой, ұстап алсам бар ғой. Атата, камон, бейбі. Е, қызылгүл ұстап ал. Е, қызылгүл ұстап ал, қайда қашып баратсың, е, а? Қызылгүл ұстап ал, қайда қашып баратсың, мә, қорқынышты болып келеді ғой, кәдімгі деп, натури бар ғой. Ұстап ал, қайда қашып баратсың деп есіліп қалды. Е, отмичканы алма, е, түсіндім ба, е. Е, мынау үйдің ішінде, е, мынау қат жүгіретін кроссовкиін қосып алған қалай кетті. Е, йо-майо, қат жүгіретін кроссовкиді қосу жоғынан дегенсің ба, ойнап айтамын. Е, менде де қат жүгіретін кроссовка бар, е, камон, е, камон. Е, Рая, бергел дедім саған, Райан, бергел, адам нерсіне тимей бар ғой ше. Мен сен жемеймін бар ғой, мен екеуміз дос боламыз, Райан, екеуміз бест френд боламыз, е, камон. Йо-йо-ма, а че мен алдап кеттім, мынау прикинь, алдап кеттім. Екеуміз дос боламыз, сен және мен және сен, Райан.
паровозикпен және де Раян ең мықты керемет дос болады деген, короче, сондай күшті әңгіме болады екеміз арамызда, білесің ба? Елдің бәрі бізге завидовать ететін болады, родной, кесейші, ха-ха, спа, спа, камон. Мә, паровозик Томастан, ай, паровозик Чарлидан қашамыз деп, өзіміз, короче, түсіп қағамызды арсы, өзім. Мені жек қойтта, мен жек қойтта сүйтті да, өздері мені паровозик қылып қойды, ол қате нәрсе деп олеймін. Так, бізде 45 секунд қалды, болмайды на, стау керек, ема, қат жүгіретін кроссовкиім қосу керек та, өшім, стау керек. Таймайсың болды, Эдди. Стай алам, стай алам, ема, қалыс қағаш кетті. Кесіш, екеміз дос боламыз, дедім, о, екеміз дос боламыз, екеміз бірге қыдырамыз, шетелге шығамыз, камон, бейбі, камон. Ну как это было? Вот осмен, Эдди. Джок, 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 тот, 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 хримлдама, хримлдама, родной. Родной, хримлдама, ноу, ноу, е-йо. Короче, ёма, прикиньте, Раян, вот так ты да и бізді лоббиға лақтыр жіберді, ё-ма-ё, блин. Нехта, кара, нехта джамбатыр, нехта сойктыр, нехта Раяндыр, блин, осы жігіттерін бәрін. Я хавать ет бастау атқан кезде, блин, Раян, отып кетті соңғысы болып, блин, бірақ жақсы ғой негізі, жаман адамдар отылу керек та, жақсы персонаждар отылу керек, ой, қайт басталып кетті, ой, йома, я, по, Чучу Чарлис, ей, йома, мұнан қайта-қайта, ойнай беріп, мені жұбар ғой, йома, Чучу Чарлистан қашуға, желание жоқ жігіттер, ема, бар ғой, мен өзім Чучу Чарлис болғаннан кейін уже қызық емес болып қалды, ал саған жүр, родной, егер де бұл видеоны обязательно лайк істі, комментарий жаз, досырым жүрдің бар, родной, сенімен бірге боламын, Эдди және мен жәмінде болған Раян, Сойк және де Джам болса, саламатты болыңдар жігіттер, келесі видеоны көрсеңше. Пока, камон. Давайте, достар. Давайте.